Türkiye'de 2 milyon kişi uyku apnesi hastası. Profesör Fatma Tülin Kayhan tedavide uygulanan son yöntemi aktardı. Tedavi olan hastalardan İlhan Paşaoğlu da hem dedesini hem de babasını uyku apnesinden kaybettiğini anlattı. Gece uykumda ciddi anlamda nefessiz kalma süreçleri ve istemsiz el kol hareketleriyle bu hastalıkta üzerinde olduğunu düşündük. Sabah zaten güne zinde başlamıyorsunuz, yorgun başlıyorsunuz ve bir an önce gün bitsin istiyorsunuz. Eve geldiğiniz zaman da direkt uyumak aklınızdan geçiyor. İlhan Paşaoğlu'nun bahsettiği hastalık uyku apnesi. Türkiye'de 2 milyon kişinin yaşadığı bir hastalık. Belirtilerin en önemli belirtisi horlama, uykuda nefes durması ve sabah uykululuk hali. Paşaoğlu hem dedesini hem de babasını bu hastalıktan kaybetti. Kendisi de 4 yıl önce bu hastalığa yakalanan Paşaoğlu yeni bir tedavi yöntemiyle sağlığına kavuştu. O tedavi yöntemini geliştiren isimse Profesör Doktor Fatma Tülin Kayhan. Bademcik ve yumuşak damak bölgesinin ameliyatı ile birlikte tıkanma görülen hastalarda robotun 5 milimetrelik çok küçük uçları var. Ağızdan giriyoruz. Dışarıdan bir kesme biçme işlemi olmuyor. Bunlarla dil kökünde ve gırtlaktaki tıkanmaya sebep olan fazla dokuları alıyoruz. Ameliyat yaklaşık birkaç saatte biten bir işlem. Hastalarımız 4-5 gün kadar sulu beslenme yapıyorlar. 10. günde normal hayatlarına dönebiliyorlar. Kayhan özellikle erkek hastaları uyarıyor. Tedavi olunmazsa uyku apnesi ölümlere yol açıyor. Kalp hastalıkları, yüksek tansiyon, inme, şeker hastalığı, aşırı kilo, ürolojik problemler gibi pek çok sağlık problemlerine sebep olduğu gibi bazı sosyoekonomik problemlere de sebebiyet verebiliyor. Uyku apnesinde seviye önemli. Biz zaten saatte 5'e kadar olan uyku durması normal kabul ediyoruz. 5 ile 15 arasını hafif apne olarak görüyoruz. Fakat saatte bir hastanın 15'ten fazla uykusu duruyorsa bu ciddi ve tedavi edilmesi gereken bir durumdur.